Hello hello guys, mumeze gute? Hama hariho platform bita Gametika igatanga amafaranga kandi karabikura karameze neza. Hama wewe rero usanzwe ucukura amafaranga yo kuri net, ndetse nawe wowe ubikoramwo gake, ayo mafaranga ntagucike, karameze neza. Bisaba ko ufise Binance, échangeur ya Binance canke Trust Wallet canke izindi échangeur zose birakunda. Okay, tutatevye rero ngira ndabereke ingene umuntu ashobora kwiyandikishamwo. Okay, uraca link naza kuyishira harya muri description ya video. Okay, tugende rero step by step. Uraza kuza uca hano ku iyi link, iyi link naza kuyishira harya munsi ya video muri description. Winjire. Okay, urabona rero tugeze ngaha, wewe waciye kuri link uza guserukira kuri ino page imeze uko. Rero ikintu rero uca ukora ngaha, ucuza aha a, ndibaza twese turahabona. Okay, hano handitse create an account, uca uhafyonda. Okay, ugeze ngaha rero ni ukuvuga wuzuza hano kuri hano login, wahashira izina nka username. Nk'akarorero urashobora kwandika Eric 10 canke Eric 10 canke ukandika Eric Argwaze. Hanyuma hano naho wahashira email, hanyuma naho ni password. Hama aha naho hano handitse number wahashira bino biharuro ibi ubona hano 21 ubusa, wewe baza kuguha ivy'iwawe. Okay, tugende rero nabahe akarorero. Fata aha, twandike Erin 21. Hama hano kuri email naho turahashira, wowe wahashira email yiwawe. Okay, hanyuma hano naho ndahashira mot de passe. Hama naho nahashira ibiharuro ibi ubona aha. 2107. Hanyuma uhejeje uca wemeza hano, uca wemeza aha. Okay, urabona rero umaze kwiyandikisha baca baguha iyi bonus, aya ma point 1000, ndibaza twese turayabona aya ngaya hano. Ikintu rero wewe uca ukora, ucuza ngaha, ucuza aha, ndibaza twese turayibona. Urabona uhafyonze, ubanza uhafyonde, hanyuma uhafyonze no kuvuga hacasigara 500 hano. Okay, mbere yuko rero ufyonda hano kuri correct ngaha, aho barakubwira uca ugura umuvuduko speed. Ndibaza speed aha murabona ukuntu zitonze, ni ukuvuga ama point ufise uguze, ni ukuvuga ufise izi 10 ngize hano, ndibaza aho uca ubibona, ni ukuvuga ufise izi 10 uca uraronka kw'isaha 5 ama point 5. Ndibaza aha murabibona neza uko bimeze. Okay, ni ukuvuga amapoint wewe ayo usigaranye, murabona yuko jewe wumva nsigaranye 500 hii. Ni ukuvuga kuzo nemere wumva kugura ni izi hano. Aha ngombe ndashobora kugura izi kuba nsigaranye 500, mitemwo izi aha. Ndibaza aha twese turayibona. Aha naho ntivyokunda kubera abisabwa yuko uba ufise amapoint 1000, ariko naho urabona nsigaranye 500. Nuko bigenda. Aha rero ca ndemeza hano kuri sensa. Okay, mabonye yuko nafyonze rero aha zose, ni ukuvuga hasigaye ubusa. Naho hama aha ngomba naza ndashobora kuguma nsona kuri correct mu gihe nshikanye imwe, point imwe ikazija ngaha. N'igihe rero urashobora kubireka zikabanza zikagwira, hanyuma nimba zoba ari mu masaha 80 ukaza ugafyonda ngaha correct, kubera iziri ngaha zose ziza ngaha ino hejuru kuri balance. Okay, ndibaza muhaye munkurikirana, murabibona step by step. Hama ugomba gutumira naha kuri partner. Tuhafyonde, uraza uhafyonde. Okay, uhafyonze rero aha niho ucukura link yawe ushobora guhereza inshuti n'abagenzi, na kandi kwakwinjirira ko ari utubonus baguha. Okay, na aho ucuyikompya ino link, hanyuma ugomba kurotira naha uraza usonde hano kuri finance ino, baca baguha ino tableau. Aha kuri pay out, aho ugomba mu vyo kurotira naha, hanyuma mu vyo kugira deposit naha. Aha no kuvuga mu vyo kugira deposit uhera ku idolari 1 nk'uko mubibona ngaha, hanyuma kurotira naho uhera ku madolari 2. Sorry, uhera mu gihe usanzwe ufise amapoint 2000 angana n'idolari 1. Ngaha ndibaza twese turayibona. Hanyuma aha naho ugomba kugira deposit kugira wongere ugure speed ushiramwo idolari 1. Ndibaza aha twese turayibona. Okay, hanyuma rero kano ga platform mugakore kameze neza. Ni ukuvuga rero hageze kurotira ino address murashobora kuzokoresha iyi ku basanzwe bafise Binance, muzoza musonde ngaha inge nayibereke Binance BEP20. Okay, hanyuma kuri setting hose nico kimwe, hanyuma nzofyonda ino kuri setting aha munsi, nafyonza aha munsi, hanyuma ucuza ngaha baca baduha ino tableau. Ndibaza ngaha twese turayibona. Tuce dusonda hano handitse Binance BEP20. Aha rero ni ukuvuga uzoza ushiramwo address yawe uvanye muri Binance, hanyuma uce ucunanga kuri save. Aha tayari uzoba uhejeje kuyemeza ibi. Mugabo naho uzobikora ugomba urotire nta kibazo, ugomba urashobora kuba urayishiramwo ubunyene canke ukazoyishiramwo mu nyuma, hose nta kibazo. Sawa sawa, rero nuko rero kasanzwe kakorwa mukiteho. Izi ni mining akenshi uhura zitakunze kuramba, ari igihe n'amezi 2 atoshobora gukwira. Gusa rero nabibigire akabanga, ni ukuvuga ko basanzwe bafise ama account menshi, ama email menshi, murashobora kugakura ku ma account menshi. Nimba yoba atatu, atanu, ane, hose nta kibazo, bari vyiza. Urashobora kuzocurotira, mugabo mumenye neza, ni ukuvuga address wallet uzotanga imwe. Ni ukuvuga uzocuza ngaha uzogenda utanga ama address wallet atandukanye. Ni ukuvuga nk'akarorero urashobora kuzoshiramwo. Izuvanye muri Binance, ugashyiramo iyi adresse wallet ya Binance BEP20, ugashyiramo n'iyi ya Doge, ugashyiramo n'iyi ya Bitcoin. Umva, nzoshyiramo izitandukanye kubera ubu wikoreye ku makawunti atandukanye. Usizemwe imwe n'amakosa, birahanwa. Ugiye wuguruza amakawunti menshi, hanyuma adresse wallet ugashyiramo imwe, ivyo n'amakosa. Ibyo sinzi uko vyohava bikugendera neza. Sawa sawa rero, nuko rero bigenda. Hanyuma link igoma inshi nayishyira harya munsi ya description. Aka rero kano kantu mukiteho neza, mugakore. Aka nico kimwe n'akari hano bita Pay Cash, karatanze amahera ariko kamaze igihe gito, nari amezi 3 kamaze. Amezi 3 sinzi ko koba kayama, ariko kamaze igihe gito. Rero n'aka rero ntawubizi igihe kazoshobora kumara, ariko akenshi izi rero kubera gatanga amapointi menshi ntibukunze kuramba cyane. Rero mubwiteho muri ino minsi kakibikurika. Sawa sawa rero, turi kumwe mu zindi video. Wewe utaragira subscribe, ni kugira subscribe. Okay, bye, turi kumwe rero mu zindi video. Bye bye.